2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday! Happy birthday. Happy birthday. Dong! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yay! Happy birthday! Sito ka doon tayo. Dali na. Hey, let's go. Go kuya, go to tata. Kanta na. 1, 2, 3, go. Happy birthday to you. Go kuya, dali. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ikaw kumanta ka, nagpa-practice ka kanina. Happy birthday, dear Tata. Happy birthday to you. Wow! Blow na ni Tatay. No, Blow. tatay. Blow mo na kuya. It's okay, baby Bill. What? Wala, di mo siya pinag-blow. Wow! Ading, say happy birthday to Tatay. Ba't tayo mo? Ba't mo si Tatay doon? Yummy? Iris, I'm done. you didn't even say happy birthday to Tatay. Kinain na lang. Okay. Wala pa kayong almusal. Go, say happy birthday to Tatay. Hindi ba makalas siya? Inihintay ka nga namin. Kumain na kayo. Hintay niyo pagbuto mo. Happy... Wow! O, kantahan mo na si Tatay happy birthday. Sabi mo. Upo ka din. 1, 2, 3. Down your pa, my love. Grabe, upo ka din. Rainis, Aries. 1, 2, 3. Sit down, Papa. 1, 2, 3, smile. Ito lang. Sino po? Like that. 1, 2, 3, smile. Grabe siya. O, last bite din. O, kagatin mo na. Not all. Kagat na. Matatapon, may lapas sa kabila. Okay. Kuya, are you gonna bite? Huh? Me too. Oy, tama na. Tingin sa lamin. Mama. Last one. Ayaw sabay kagat. Okay, good. O, kanta. Kanta mo. Oh. Tapos na? Okay, blue. O, dalawa tayo. 1, 2. Ikaw lang yun. You did it! It was just you. May laway? Here you go. You wanna hold it? Go. Kanta. Ikaw maghawak? That's hot, ha? O, kanta ka na. Nanay naman. Tatay's birthday, not me. Happy birthday to... O, tayong dalawa. 1, 2, 3. O, tayong dalawa. 1, 2, 3. Wow! That's it. That's the last time. Okay? Ah! Hot! Ah! Aray ko! Naawi si Nanay. Naawi si Nanay sa hand. Bye-bye. Yogurt? Wala na tayong yogurt. Ubus na. You want cheese? Fishy? What's the fishy? Tuyo? You want tuyo? No. Ano?
Fish. Big fish. Go. Fish. Big fish. You want fish? No. It's not fish. You go to your crate. Go to your crate. Oh. You want gold? Naman, tagal naman ni Raymond. Picture na ba yung food? Tapos na. Pagkaroon ng kain. Day to you. Happy birthday. Ano ba yan? Happy birthday. Happy birthday to you. Cha-cha-cha. Happy birthday to you. Cha-cha-cha. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Cha-cha-cha. Birthday niya, matutulog na siya. Yan, bilisan. Ano yun, men? Salada. Talong. Kain po, Kain, tita. tita. Isda, kamay. Tita, kain na kayo. Kain na kayo dyan. Kain na kayo Thank you dyan. Anong dinner niya, Tita, kain na kayo dyan. Sabay-sabay silang kumakain. Oh, sige. Dyan. Hindi masyado. Halo-halo. Ako, sardinas ang kinain ko. Sardinas? Di ba bawal sa inyo yan, tita? Noodles, plain Pakuwang, dito ka pakuwang ah. Kumuha na din ito. Ha? Yeah, you can have sweet and... Ng movie? Kaya dito ka, Adil. Adil, dito ka. Tita. Tita, Wala pa, tita. sabi niyo. Wala ka din pasok bukas, ma? Wala pa. Si nanay natutulog sa simbahan. Bakit yung nag-sign up na ako? Bigla akong nagulat. Sayang eh. Hindi ka nga malasahan. Hindi niya nga malasahan. Alam, maitin daw yung loob niya. Pero sa labas maganda. Pili kami ng pili eh. Kapon. Kakapili namin. Ito ba? Ito ba naman ganun yun? Hindi ka naman chicken. Tahirap yun. Gutom ka pala. Kunain ko kanina, ano yun? Boiled onion. Malambot onion. Mamalit lang. Mas marami yung onion. Baby, can you say gnarly? Oh, Kaya can you gutom say ko. papa? Maganda ako. Say na. Ito rin yung balasa. Malasa. It's okay. Next time ako na. First time natin. I did. Sa Pasko. Hindi sa Pasko, mag-direct sa ako mag-work sa holiday. Hindi kayo busy ngayon, wala kayong turkey? Yung caregiver na, yung ilam, ito muna. Ay hindi, ito, susundin ko muna to. Kasi iba-iba yun eh. Bread, Yung iba, lalagyan ng jam, walang gilid. diba? Crustless, tapos may banana. Go na! Happy birthday! Kanta! Ayusin mo! Kanta kasi kayo! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Masusunog ka na, masusunog ka na. Oh, yun. Yeah! Puro laway. Tayo mag-blow din daw siya. Blowing ka na blow. Yung ano. Yung ano, lighter mo. Wala. Happy birthday, Rady! O, kanta mo na, kanta mo na. Hindi mo naman yun. Oh, ito naghihintay. Eh, malalato kay Pokwang. Puro laway yan. Dali mo, puro laway na yan. Kapakwang, kapakwang. Oh, happy birthday mo. Kanta mo. Blow. Kanta ka muna, dali. Blow. Oh, dali na, blow muna. Ako na mag-blow. Blow. Blow. Yay! Big one. Blow na. Oh, tayong dalawa, tayong dalawa. I want a big Oh, let's go blow. Okay, one. Okay, go blow. Kayo ni tatay. Blow. Wow!
Look at ano. Oh. Tinaklan mo si nanay. Hindi. Ah. Kapraso lang ang sa'yo eh. Si Maker, Ilum na tayo, ilum na. he asked me, can Mas I drink natin this? si And ate. it points to growers. Ito Oh. parang juice lang. Say happy birthday, tatay. Happy birthday! Say happy birthday, tatay. Yung mga bata.